Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, srid anda ad t-id-nawi akka deg umkan iwumi qqaren Icellaḍen, voilà, donc d akini i d-mlalen iberdan, akka tettwalim, d adrar, d adrar, ar tama-yakini tettwalim, tawinina, qqaren connexion cwiya tuɛer, umbeɛd ar dakini, ar d akessar, akka tettwalim, d aẓru n ṭhur, akkit ar d asawen-ina, donc ḥebs dakini bac ad d-awiɣ kra n ttṣawer, ad d-awiɣ kra n ttṣawer n umkan, u surtout tawennaḍt, yir lḥala, surfet-aɣ kan, tettruḥ la connexion. Tettruḥ la connexion, bɣiɣ kan ad wen-id-ssekneɣ peut-être imekwan akini, malheureusement, qwant tqerɛunin n lbira, aṭas i ttḍeggiren, aṭas i akka tettwalim. La connexion diri-tt, mais maɛlic, nnas ad d-nawi kra les images akka, umbeɛd ad nṣewwer les images nniḍen ara wen-id-nawi, imi ara twaliḍ akkagi ɣer wemkan-ina, ɣer zdat-ina. Vraiment, d tawennaḍt, yir lḥala n twennaḍt dakini, yal aṭ. Waki d le col Icellaḍen, le col de Cellaṭa, voilà. Nniɣ-awen ar tama-ina, d aẓru n ṭhur i d-yettbin, yella udfel, yella udfel d asawen, ar d asawen-ina. U diɣenni ɣer tama-yakini d Tizibert. D yiwen umkan imi qqaren Tizibert, c'est le dernier lieu de résistance asmi d-tekcem Fransa ɣer dakini. Newwi-d les reportages deg winna, Kabylie News Télé, belli yella-d wayakini. Donc, voilà, d amkan, amer d lebɣi, ad ḥarben fell-as. Malheureusement, tiqerɛun kra ad yeǧǧ aṭas n lewsex. Malheureusement, d imekwan, acu ara wen-d-iniɣ, rrust yemsex mačči d kra. Diri-tt la connexion dakini, malheureusement. Mazal, mazal. Ar tama-yaki deffir akini, ziki i yellan, voilà. D abrid, waki d abrid. Ma d abrid akini nniɣ-awen, wakini yettawi ɣer Weqbu, ɣer Weqbu. D abrid akini yettawi ar d akessar, lǧiha, amek i s-qqaren, Mzeggen, tṣubbeḍ d akessar, ar Messuḥal, ar tama-ina. Voilà, d imekwan d lɛali-ten i umerreḥ. Malheureusement, ssexṣaren-ten s tqerɛunin akini. Akka, mbeɛd s ttṣawer nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.